Bahay tongbai pakayo kaham tongkana hanoi anggo motamoti kaham no haidi angki horni bagoi wak bahan songoi tongo wak bahan bai alu oron sinno blong start theke ang rika ang joto no joto mosla no ribai di ang tamo kholap na erpore buti ro kisari oi kai nai kalar theke buti kisa mari nai buti jango ga wak bahan kai thok jago haisi hino ni bor kok bang ya wak bahan tong khage tau khai buti di oni doni ri kha ani muimun kha wak bahan motom kha antok baja khlaijak ang antok baja obo wak bahan kisa ri kha test ni bagoi hako kai theke wak bahan de antok ta thangre khobo andoi ani kontam ri kha jaga tine honiyo sukno maimui angke kuno sanglia selet ka deli deli maimui sangnago